Cha chalo 11 Monday Bidan Sabha by Khobjak Raschontai Hatibo Luguthum Pandani Bisingti Khung Nuchini Nukhungni Khorok Shara Chiba Budar IPFT BJP CPIM Bodol Yakre Tipramathani Bana Romphailekya Teibo no Lamsugui Naka 11 Monday constituency o Tipramathani Engi Batane Sopran Debrma Khobe Tipramathani Kubun Atongro Buta join khakyatai bobo botol ningi join khlaijaka Hambai media songnobo tai jonto lokorokno paiple hamjak matai chobani chibai au 11 mandai bazar Bidansabha Kendra ni bisingo o raschontayo ta program ni bisingtui yasak songma panda tongo o yasak songma pandangka tini oro CPM BJP IPFT yakarei 22 family ni 115 butar borok phai tipramothawa hapaikya borok no jeng khaba kubai no lamsogo tai borok bai jeng saktharei borok bai yapri baksa kai jeng samung tanglainai oro kuno katal kacham hinglak oro CPM BJP ni phaipano jeng kuno oro katal kacham hiya jotto bai no borok bai ekdom saman khaino jeng samung tangnai tai bongni manthai soktai hoite kuno bonchito onglak borok no kaham kai sakthari samung tang hini borok khani bokobong mungnarogo tamni himala sotik somoy sotik siddhanto nahaka abose belai khe kam kotor paiple hamai mari o tamni himale borok bubagra no tebo phandina ni bagai andro somari o bud dioi tebo kaplai ni sile kaplai khe bud dina ni bagai borok tak phai tini phai sokoi mani bagai borok sotik somoy sotik siddhanto nahaka jato phani bagai thinang ni bagai tai kusum kusum tong thana ni bagai next generation ni bagai borok je dok takai samung tanglai dok takai wansuklai phai mani bagai borok paiple hambai tai jotno no ang omo haino kobongnai jara mandars ni jara butarok bagbo onorok phai khaki pile ang tongnai rok phaidi khaki pil baidi andro somari bud dinani bagai o nongni pavitra bud no magna ta khaidi borok ta jemon wansugi phaimani hai norok bo wansugi phaidi hinai nai norok no bo kobong mungnarogo nong bagai doglam khula tabu botongo jotno no phaidi hinai nai kobogo hamai